Dai ni na magam gun ni, anhte a sagu ni hpe anhte tsawra nga ai, na a sagu hpung masha ni hpe nang myit shang sha ai, na a sagu hpung masha ni hpe nang kaja wa tsawra ai nga jang, na a sagu hpung masha ni hpe dai Madu a tengman ai mungga hte jaw sha u, lakawn u, lam woi u. Mungga hta ngai hte rau sha Madu na n-gun jawm la ga. Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng hpe ngwipyaw kabu gara ai chyeju hpring ai nhtoi rai u ga ngu shakram ai. Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte ahkying aten jaw nna mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, dai Madu kaw na grau htum ai chyeju gaw tutnawng hkam la lu nga u ga. Dai hpang ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, sagu rem ai wa n nga ai majaw, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai, Mahte laika daw kaba 9 kaji 35 kaw na 38 du hkra hti mayu ai. Dai hpang Yesu gaw mare kahtawng shagu hkan e kawan hkawm nna, shanhte a tara jawng ni hta e sharin shaga ya ai hte, sumsing lamu mungdan a kabu gara shiga hpe hkaw dan let, ana ahkya amyu myu hte machyi makaw amyu myu hpe shamai shatsai ya mu ai. Dai shawa hpawng ni hpe mu jang, shi shanhte hpe matsan dum mu ai. Kaning rai nme law, shanhte gaw sagu rem ai wa n nga ai majaw, ru tsang hkrum ai hte bra mat wa ai sagu hte bung nga ma ai. Dai rai nna, shi a sape ni hpe shi tsun mu ai gaw, nmut shang shara law law nga ai, amu galaw na ni mahtang n law ma ai. Dai majaw, dai mam madu gaw shi a nmut hta amu galaw na masha shang shangun dat ya mu ga, hpyi nga mu, ngu ai. Sak hkrung ai Karai Kasang a chyum mungga na la sai ni yawng a ntsa, Chyoi pra Wenyi Karai Kasang gaw matut na tam lada ai hku na chye na shangun u ga. Dai ni ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi mungkan ga hta nga let, sumsing lamu mungdan a kabu gara shiga hpe shi hkaw tsun sakse hkam hkawm nga ahkying aten, mare kahtawng hkan e shi kawan hkawm ai ahkying aten hta e, shi hpang kaw hkan lang ai masha law law mung nga ai. Dai hta n-ga na dai Madu Yesu Hkristu gaw, dai shi dai hku na, sumsing lamu a mungdan lam kabu gara shiga hpe shi hkaw tsun hkawm nga ai ten hta machyi makaw ana ahkya amyu myu hpe shi shamai shatsai ya amu ni hpe galaw let, shi a shawa masha ni hpe shi mu dat ai shaloi, shi hta hpa myit rawng ai, shanhte hpe matsan dum ai. Matsan dum ai myit shi hta nga ai. Hpa majaw ta, ngu shi, Yesu gaw hpa majaw dai shawa hpawng hpe mu ai shaloi, shi hpa majaw matsan dum ai ta, ngu shaloi gaw, dai shawa hpawng ni wa, dai masha ni wa, kaning rai taw ta, ngu shaloi, sagu rem ai wa n nga ai majaw, ru tsang hkrum ai hte bra mat ai sagu ni hte bung nga ai. Dang dai ni na ahkying aten hta tsawra ai magam gun ni, manaw manang ni, dai ni anhte a sagu hpung masha ni hpe nang kaja wa tsawra nga ai. Sagu hpung masha ni hpe nang kaja wa tsawra ai rai yang, anhte a sagu ni hpe myit shang sha ga, anhte a nawku hpung masha ni hpe myit shang sha ga. Dai ni anhte sagu rem ni nga na anhte mying gun da ga ai rai timung, anhte na asak hkrun lam hta rem ai lam, bau ai lam n nga wa. Dai majaw, dai ni anhte sagu hpung masha ni hta machyi makaw hkrum taw ai, wenyi hta machyi makaw hkrum taw ai ni, myit masin hta machyi makaw hkrum taw ai ni, law law nga ai. Ning re ni hpe anhte n mu taw nga ai, dai ni na sagu rem ni, dai ni na anhte magam gun ni ndai ni hpe mu chye ra ai. Dai majaw, anhte sagu hpung masha ni hta kaning rai yak hkak jam jau hkrum nga, kaning rai ru tsang hkrum nga ai, shanhte a wenyi asak hkrun lam hta gara hku machyi makaw hkrum nga ai, shanhte a myit masin hta gara hku machyi makaw hkrum nga ai ngu hpe dai ni anhte mu chye ra ai. Hta n-ga na anhte tsi tsi ya chye ra ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, dai ni anhte sagu rem ni nga na anhte mying lu ga ai, mying hkam la ga ai. Madu Yesu Hkristu a marang hta dai ni anhte kamsham ai nawku hpung masha ni hpe e, woi awn na matu, zinlum na matu, sit ali ai udat shara de woi wa na matu, woi sa na matu, anhte hpe Karai Kasang bungli ap da ai. Ndai bungli hpe anhte dai ni hprai taw ni law law nga ai. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung masha ni nkau mi, tinang a kanu nawku hpung hpe kau da nna, htak mat wa, bra mat wa ni, law law rai wa, Dai gaw hpa majaw ta ngu shaloi, dai ni sagu rem nga na nga taw nga ai, dai ni anhte langai hprai, anhte a sagu hpung masha ni hpe myit n shang sha ai majaw re. Anhte a sagu hpung masha ni machyi makaw hkrum taw ai hpe anhte n si ya ai majaw re. Dai majaw, sagu hpung masha ni hta e shada da ngai hte ngai garan ginhka wa ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte magam gun ni hpa baw galaw na, anhte a bungli gaw hpa baw ta? Dai ni anhte a bungli gaw, dai ni ndai wat mat taw ai wenyi ni yawng mahkra hpe anhte gaw Karai Kasang a mungga hte lakawn na matu re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte hpe hpa baw tsun ai ta ngu she, shi a sape ni hpe dai aten hta shi tsun ai gaw hpa ta ngu she, nmut shang shara law law nga ai, amu galaw na ni mahtang n law ma ai. Karai Kasang a amu magam bungli hpe galaw ai ni n law taw nga ai. Dai ni anhte mungdan hta chyum jawng yu wa ni grai nga ai, hpung sara ni grai nga ai, magam gun ni grai nga ai. Rai timung, kaja wa Karai Kasang a amu magam bungli hpe galaw ai Karai Kasang a magam gun ni dai ni grai taw taw nga ai. Dai ni ndai lam hpe dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte myit yu ga. Dai majaw, anhte a makau grup yin, dai ni anhte a sagu hpung masha ni hta e, anhte ni bungli n galaw ai re ai majaw, anhte a sagu hpung masha ni a wenyi asak hkrun lam ni hkrat sum taw ai ni law law nga ai. Hta n-ga, dai ni anhte makau grup yin hta Karai Kasang hpe n chye ai ni, hkye hkrang la n lu shi ai ni, hkye hkrang la lu wa u ga tengman ai mungga anhte sakse hkam na matu anhte n galaw nga ga. Dai gaw, dai ni anhte hpa baw galaw na, Karai Kasang a amu magam bungli hpe galaw ai masha n law ai, dai ni mungga hta anhte asan sha tsun na sai. Nmut shang na shara, dai ni anhte galaw ra ai magam bungli grai nga, anhte yu ra ai, anhte lakawn ra ai grai nga, rai timung, dai ni anhte ndai ni hpe hprai tawn da, anhte ndai ni hpe n kayin yu ai, anhte tawn da nga ai. Anhte galaw ra ai magam bungli hpe anhte n galaw taw nga ai. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw Petru hpe san ai, nang ngai hpe tsawra ai i? Tsawra yang, nye a sagu ni hpe bau rem nga u. Dai tsun ai Madu Yesu Hkristu gaw, dai majaw, dai ni anhte magam gun ni, sagu rem ni, anhte hpe jaw da sai kamsham ai kashu kasha ni, kamsham ai nawku hpung masha ni, sagu hpung masha ni hpe e bau rem ra ai. Shanhte hpe yu ra ai, nang shanhte hpe bau ra ai. Rem ai ngu shaloi gaw, shanhte na asak hkrun lam ni, lam n chye n shang hkra, anhte yawng yu ra re. Dai ni kalang marang anhte magam gun ni hpe mahtang she dai ni, kamsham ai nawku hpung masha ni gaw, woi taw ni law law nga chye ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai Hkristu hta nu wa hpunau ni, manaw manang ni, dai ni anhte a bungli hpe anhte malap ga. Sagu ni hpe bau rem ai ngu shaloi, bau ai nang kaw lit n nga ai. Dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw da ai kashu kasha ni hpe anhte bau ai ngu shaloi, dai bau rem na ahkang anhte hpe jaw da ai, anhte hpe Karai Kasang lit jaw da ai magam bungli kaba re. Dai majaw, anhte kashu kasha ni lam n tam hkra, lam n myit hkra, Karai Kasang hte nhtan n shai hkra, dai ni nang kanu kawa hta lit nga ai zawn, dai ni anhte hpe jaw da sai kamsham ai nawku hpung masha kashu kasha ni a asak hkrun lam, wenyi asak hkrun lam, lam numshe n shang na matu, machyi makaw hkrum nga ai kun, machyi makaw hkrum ai yang, dai ni anhte kaw lit nga, anhte yu ra ai. Shanhte machyi makaw mai na matu anhte a bungli re. Dai ni anhte sagu hpung masha ni kan si taw nga ai, kawsi hkrum taw nga ai kun, wenyi asak hkrun lam hta anhte jaw sha ra ai, anhte bau ra, anhte rem ra. Karai Kasang nang hpe jaw da ai bungli dai re. Dai ni anhte nkau mi, dai Karai Kasang a magam bungli hpe gaw n kam galaw, kaga gaw grai kam galaw ni grai nga. Dai majaw Madu Yesu Hkristu tsun ai, nmut shang na shara law law nga ai. Dai ni anhte galaw ra ai bungli ni law law nga ai. Anhte a sagu hpung masha ni hpe anhte lam woi ra ai, jaw lu jaw sha ra ai, maka ra ai, bau ra ai, rem ra ai lam, magam bungli anhte gaw law law nga ai. Hta n-ga na mung, dai ni Karai Kasang a mungdan hta masha ningnan jat wa na matu, Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la madu ngu na n hkap la n kamsham shi ai ni mung, dai Madu hpe mu wa na matu, chye wa na matu, hkye hkrang la lu wa na matu, anhte galaw ra ai bungli re. Anhte a bungli madung ndai re. Ndai galaw na shara law law nga ai, rai timung, ndai bungli galaw ai ni n law ai. Dai ni anhte gaw kalang marang gaw myen ga malai nga ai, maluk mashuk mapyuk ngu ai, masa lam hku na anhte bungli galaw taw ni law law nga ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe anhte shating sharai ra nga ai. Dai ni, anhte a sagu hpung masha ni gaw, sagu re mai wa n nga ai majaw, yawng hkra hte gaw lam dam taw nga ai, tinang kam ai hku nga taw nga ai, ru tsang hkrum nga ma ai, bra mat wa nga ai. Dai gaw, ning rai mabyin lam ni hpa majaw dai ni anhte nawku hpung hta byin taw nga ai, sagu re wa n nga ai majaw re. Hpung up wa nga ai, anhte sagu rem ni gaw mying lu da, rai timung, dai bungli n galaw taw ai majaw re. Dai majaw dai ni anhte a nawku hpung masha ni, wenyi asak hkrun lam hta lam dam taw ni law law nga, n re de du mat ai ni law law nga, wenyi hta machyi makaw hkrum taw ni law law nga, ndai hpe anhte n yu ai. Dai ni kalam rai, anhte gaw anhte lu na matu sha anhte yu chye ga ai. Sagu ni kaw na anhte gara hku lu la na ngu sha anhte yu chye ga ai. N re ai, sagu rem wa gaw, sagu ni a asak hkrun lam yawng mahkra hpe lit la ra ai re. Sagu ni a asak hkrun lam hkam kaja na matu, ngwipyaw na matu, hkru kat na matu, sagu rem ni a bungli re. Dai majaw, ndai lam hpe chye na mat ai shakawn kungdawn sara Dawi gaw, Yehowa ngai sagu hpe rem ai wa rai nga ai. Shi nan nan sagu rem re, dai majaw sagu ni hpe shi gara hku rem ai, shi gara hku lit la ai, shi gara hku maka ai ngu ai, ndai lam hpe shi atsawm sha chye na. Dai zawn sha Karai Kasang mung ngai hpe lit la nga ai ngu hpe shi chye na, Karai Kasang hpe shi shakawn ai. Dai majaw, dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, anhte na bungli gaw Karai Kasang a magam bungli hpe galaw na matu re. Dai Karai Kasang a magam bungli kaba, anhte hpe jaw da ai magam bungli kaba gaw, masha yawng mayawng hkye hkrang la lu na matu, dai tengman ai mungga hpe chye wa na matu, anhte na magam bungli kaba re. Dai ni anhte nawku hpung masha ni, sagu hpung masha ni, wenyi asak hkrun lam hta hkam kaja sat let wa na matu, galu kaba wa na matu, wenyi hta Karai Kasang hte matut mahkai nga wa na matu, mat ai wenyi law law gaw Karai Kasang hpang de du wa na matu, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai magam bungli kaba re. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw Chyum laika hta sape ni hpe tsun ai. Dai majaw, dai ma Madu gaw shi a nmut hta amu galaw na masha shang shangun dat ya mu ga, hpyi nga mu. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a asak hkrun lam hta e Karai Kasang anhte hpe jaw da sai, anhte hpe shatsam da sai shara hta, dai ni anhte a sagu hpung masha ni hpe yu ga. Anhte a sagu hpung masha ni wenyi hta matsan mayan hkrum nga ai ni law law nga ai, wenyi hta machyi makaw hkrum taw ni law law nga ai. Ndai ni na asak hkrun lam, wenyi hta hkam kaja wa na matu, wenyi hta n-gun hpring wa na matu, wenyi hta mungga hpring wa na matu, nang ngai a bungli re, ndai hpe galoi n malap ga. Sagu ni kaw na anhte shaw la na hkrai n myit ga. Anhte a sagu hpung masha ni hpe anhte gara hku galu kaba wa shangun na, mungga hta gara hku kung kyang wa shangun na hku hpe mahtang anhte madung da ga, n-gun jaw mayu re. Dai majaw, dai ni anhte a nawku hpung masha ni, anhte a sagu hpung masha ni gaw, sagu rem ai wa n nga ai majaw, dam taw, wam taw, brak taw ai, hten mat ai ni n rai u ga. Nang hpe Karai Kasang jaw da ai magam bungli hpe nang teng sha gun hpai u. Karai Kasang nang hpe shangun ai magam bungli hpe hta kangka u. Anhte a sagu hpung masha ni Karai Kasang myit ra ai lam hpe grau na hkawn hkrang chye na wa hkra, nang galaw ra ai magam bungli re, tsawra ai nu wa hpun. Dai majaw Madu Yesu Hkristu gaw shawa hpawng hpe mu dat ai shaloi shi matsan dum ai. Dai ni anhte gaw anhte a sagu hpung masha ni hpe mu dat ai shaloi nang gara hku myit masin rawng nga ai. Nang matsan dum ai myit masin rawng nga ai. Kalang lang dai ni anhte gaw mu ai hte alu hpyi na myit masin sha anhte gaw rawng ai. Ndai hku n re. Anhte na asak hkrun lam hta, dai ni anhte a makau grup yin, anhte a sagu hpung masha ni, anhte a makau grup yin yawng hpe yu dat yang, shanhte na asak hkrun lam hpe kaja wa Karai Kasang hte jahkrum ya mayu ai myit masin nang kaw rawng nga u ga. Yawng mahkra hpe Karai Kasang hpang de kahkyin wa ai ni anhte tai ga, mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Karai Kasang a amu magam hta sadi dung kangka ai hte, dai ni anhte a sagu hpung masha ni hpe e, atsawm sha bau rem nunu lahku let, matut na dai tengman ai mungga lam hta, tsawra myit hte lam madun nga ga ngu na mungga hte n-gun jaw ai hkam la sai yawng hkra hte a ntsa, Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang gaw grau nna shaman let chyeju jaw ya nga u ga, yawng hpe grai chyeju kaba sai.